Di Jalan Pramuka nih ada pohon tumbang. Tolong bantuannya dinas terkait untuk segera mengkondisikan situasi. Jalan Pramuka di depan Rahayu. Nih, nggak bisa lewat nih. Semua pada muter balik. Nah, kawan-kawan, jadi untuk perihal pohon tumbang di sini, jadi rekan LSM bekerja untuk melakukan pembersihan pohon tumbang yang di tengah jalan. Nah, itu aja kawan-kawan informasi 21 dalam putar samping rekanan SM. Ada pohon tumbang tepatnya Jalan Pretendian dekat Selisih Umum, Nangka Pandang. Jadi untuk pengguna jalan kada awal lewat nih. Demikian informasi.